Ethĩwa Mose maimwĩtĩkĩla, na athani ala angĩ maimwĩtĩkĩla, o naku ũkasyoka maikwĩtĩkĩla, makĩta ũkũũaa ya kelĩ, wauma va? Ti ũw'o ĩndĩ? Vaa ve kĩndũ kĩseo kũthonoka alaĩka, na ethĩwa nĩmewie alaĩka, kĩla kĩtuma ũtew'a ũmũnthĩ kyaũ? Yeova nĩweesĩ. Yeova nĩwĩsĩ. O na kũthi na mbee, Yeova nũkamanya. Vata waku nĩ kũmũĩkĩĩa na kũmwĩw'a. Ũũ nũkwĩka. Kwa ala onthe matangĩiwe na matia nzĩa, nũmũsyokea Mwĩai. Na kwa ala onthe mataamwosa, ũmũnthĩ nũmwĩtĩkĩla, nĩ kenda thayũ waku wĩkale mũvangonĩ wa Yeova, ũla wesĩ, ũla wĩsĩ, na ũla ũkamanya. Asifiwe Yesu Kristo. Kĩnamũtavisya kana eka ũmũnthĩ nĩtũngĩlĩle. Kwĩ mũtumĩa wanenganie ũkũũ wake mwene. Asya, yĩla naĩ mũnini ngĩkala, nasũanĩa ũndũ nga change the world. Ũndũ nga change the world. Na therefore oka asoma law, amina law, na yu ambĩa ũmantha mikakati ya change the world. Na nĩwĩsĩ wanake nĩwĩthĩawa wĩna vinya wingĩ. Wĩna vinya mwingĩ mũno. Yu nũneethĩiwe atonya ũthi Facebook, atonya ũthi YouTube, atonya ũthi kũu kw'onthe aitangasa na kũneena na kwĩka maũndũ me kĩvathũkany'o to change the world. Lakini o ũndũ ũendee ũkũa, alilikana, amanya ndunia nĩ nene mũno kũsenzya. Nĩ nene mũno. Nĩ nene mũno, ndunia ndũmĩsenzya laisi. Kũu asya, eka nĩ limit my expectations. Asya, yu nĩngũchange Kenya. Ĩvindanĩ yĩu ena kĩveti na syana. Akenũkaa mũsyĩ saa 6 nũndũ eendee ũmantha ũndũ ũkũchange Kenya. Amantha kũchange Kenya. Akendaa makundinĩ. Akakomana na anene. Makasama na kũseũvasya ma deal, ma memorandum of understanding, ma handshake. Athika ũndũ Kenya vatonyeka ĩsenzye. Aikavika vandũ amanya Kenya kote nene, my friend. Eka nĩ lower my expectations. Asya nĩngũchange my community. Aũme mavika myaka 40, nĩwendi yu mambĩa kũlika nzamanĩ sya kĩmũsyĩ, nzamanĩ sya ndũa, mathikanwa na ma mĩthemba. Nũndũ enda kwaka ndũa, nũndũ nĩwamanya ndũa is small enough for him to do something. Atatana na ndũa, atatana na ndũa, atatana na ndũa, ya ndũa ĩno ko yĩ mathĩna maingĩ. Asya ona kavaa yu ngĩtosyoka kwa syana syakwa. Nũndũ that is the smallest unit I can change. Lakini aineena ũu ena myaka 60, syana syake syĩna myaka 30, na syumalũkĩte syendete. No ethwa akitie kwambĩa na isyana. No ethwa akitie kwambĩa na isyana. Na nĩvo Yeova ũkwenda twĩke. Twambĩe na isyana kwa ngelekany'o. Haleluya. Nĩweesĩ, nĩwĩsĩ, na nũkamanya. And that is enough. And that is enough. Praise the Lord. Ĩĩ, ĩkatw'ĩka nĩ wakwa Yesũ Klĩsto aĩ na kyaũ? Ndaĩ na kĩndũ. Tyo w'o ĩndĩ? Lakini ũmũnthĩ nĩwe Mwĩai wa eai. Nĩwe mũsumbĩ wa kyaũ? Wa asumbĩ. Na nĩvo, nĩwe ũkasilĩla nthĩ yonthe, ala makwie na ala me thayũ. Na ala makwatanie nake, maandĩko mangĩ masya ithyĩ tũkasilĩla alaĩka. Na nĩkwenda kwĩthwa part of that winning team. Wĩse kwĩthwa mbesa syĩvo na itevo, e nakwa na nĩ nake. Praise the Lord. Anyanya mevo na matevo, nĩ nake na e nakwa. Nĩ kĩkundi na kĩtevo, e nakwa na nĩ nake. Nũmwĩtĩkĩla. Nũrenew wĩtĩkĩlo waku ũmũnthĩ. Tweaĩwe twine wathi ũũ 350. Tũngamĩe twine wathi ũsu. Yesũ e mũomonĩ. Ũngama, ũngama, tell your neighbor, nĩwakoma too weania naku. Nũmwĩe okĩle. Yesũ e mũomo. Ta, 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 ta. Yesũ. Hiyo ni poa, sawa, tuendelee. Tupatie basi hiyo beat. Aya, ongeza wasya. Ongeza. Ongela wasya. Yesũ we mũomonĩ. One, two, sing. Yesũ we mũomonĩ. Mũlikye evo mavinda onthe. Mũlikye, mwose we ũsu mũtheu, nĩ Yesũ Mwana wa Ngai, vĩngũa atanathi. Mũlikye. Ũmũnenge ngoo yaku, mũlikye, wekala ngano nũthi. Mũlikye, mwose we nĩ mũnyanya, akakũsũvĩa. Kũkũ nthĩ o na ĩũlũ. Mũlikye. Ĩw'a wasya wake yu. Mũlikye. Wasya wake wa wendo. Mũlikye, aũngye mũomonĩ, ena ũtanu mwingĩ, syĩtwa yake nĩ mũyo. Mũlikye. Thokya mũeni ũsu, mũlikye, akamina naĩ syaku. Mũlikye, na nthĩ ĩno yathela, nũkenũka ĩtunĩ. La, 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 la. Kũnasya. Mũlikye. Kĩlungu kya kana tũtũngĩlĩle. Thokya mũeni ũsu, mũlikye, ena lĩu wa ĩtunĩ. Thank you. Mũlikye, akamina naĩ syaku, na nthĩ ĩno yathela, nũkenũka ĩtunĩ. Mũlikye. Ĩndĩ tũũngye twithyonthe, please, so kindly, o tũũngye. Nĩnĩsĩ wĩ mwĩtĩkĩli, nĩnĩsĩ wĩ mwĩtĩkĩli. Na nĩwamwosie Yesũ Klĩsto, na nĩwavatisiwe. Na nĩweew'a kana Yeova nĩweesĩ, o na nĩwamanyie ũkĩtangĩĩwa, na nĩwĩsĩ maũndũ ala me vaya mbee. Lakini we nũkwĩtĩkĩla ta mũndũ matambyanĩ maku wĩyĩkalasya Yeova ta ũtesĩ, na ũkeyĩkalya Yeova ta ũtene, kana ũkeyĩkalya Yeova ta ũtevo. Ĩndĩ ũmũnthĩ nũkwenda kwasya, "Ame Yeova, mwa nĩngwenda ũkũsyokea. Nĩngĩ na vata waku wa kũka vaa mbee." Ĩndĩ ethĩwa ngoonĩ yaku ndeto ĩno nũũmĩtĩkĩla na nũkwenda kũmĩkwata, katika jina la Yesu Kristo, ningependa utamke maneno haya. Useme ndani ya moyo wako na kwa mdomo, "Mwĩai wakwa, kuma wandangĩĩa, ndyaakinya ũndũ wendaa, nũndũ nĩnaekie ũkũĩkĩĩa. Ũmũnthĩ nĩngũũsyokea, nĩkinyĩle nzĩanĩ ĩla ĩkwendeeasya, nũndũ nĩngũmanya kana nĩweesĩ, nĩwĩsĩ, na ũkamanya, na ngakũĩkĩĩa maũndũ onthe no meke nesa. Ngakũĩkĩĩa no nĩkinye nzĩanĩ ĩla ĩkwendeeasya. Ame Mwĩai, andũ asu maku maathime mũno. Mũndũ w'onthe wĩw'a ndeto ĩno na nĩweetĩkĩla maũvoo asu, Yeova, nĩnamũvothea ũseo. Etũnge kwaku, athũkũme na akinyĩle kũla wendeeaw'a nĩwe. Nũndũ e na wĩkwatyo, you are in control. Ĩtavye na tamka ndeto hii, God is in control. Tamka ni kama unaamini, God is in control. Yesterday, today, and always. Again, God is in control. Yesterday, today, and always. I will trust him. Asya ngamwĩkĩĩa. Tunje, ethwa ve andũ mataamosa Yesũ Klĩsto, yu vau vaichenga. Na nũkwenda ũmwosa nĩ kenda ũlike mũvangonĩ wake. Ethwa wĩ vaa, katika jina la Yesu, nĩenda ũkũthokya vaa mbee tũvoye. Na ndikwĩsindĩa marks, nĩkwĩthwa nĩwatangĩĩwa nĩ Yeova, nũkwĩsindĩa marks. Ethwa wĩ vo, o na yu ndwamwosa ũlike programunĩ yake, nĩnaũthokya vaa mbee. Anya ndiũkwĩsũva. Wĩ vo ya mbee. Wĩ vo ya kelĩ. Wĩ vo ya katatũ. Sisya ndũkavĩtũkwe nĩ mũvango wa Ngai kwondũ wa thayũ waku. E vo ya mbee, ya kelĩ, ya katatũ, mumo wa Ngai ũkwĩanĩe. Tũvothei na tũmine ũtavany'a wa ũmũnthĩ. Na yu Yeova ũla ũtũaa tene na tene, weesĩ maũndũ ala maĩ kw'o, ala matũkonetye ithyĩ, na nĩwĩsĩ maũndũ ala matũkonetye yu vala twĩ, na ũkamanya maũndũ ala me na kũu mbee witũ tũtamesĩ. Nũndũ maandĩko maku nĩmekwasya wĩ na ũtonyi wa kũtuma maũndũ onthe meka vamwe na kũtũetee ũseo. Yu nĩtũkinyĩle kyeninĩ kyaku. Twose matambya ala maĩle, Yeova, na tũkĩkwendeesya ta Meli na Yosevu. Twĩ na wĩkwatyo kana, Yeova, tũkatalĩlwa ũlũngalu nũndũ nĩtwakwĩkĩie. Tũkatalĩlwa ũlũngalu nũndũ nĩtwakwĩkĩie. Tũikaatalwe ũthũku kana kwaa kana kwanangĩka, nũndũ nĩtwendeew'e mũno nĩ mbesa sya nthĩ ĩno, twendeew'a mũno nĩ nguma sya nthĩ ĩno, na twendeew'a mũno nĩ mawendi ma nthĩ ĩno. Ĩndĩ nũndũ nĩtwanyuvie ũkwenda, o na andũ makĩtwathũkĩa, o na makĩmantha ũtwĩka naĩ ta Elote, ithyĩ twĩ programunĩ yaku. Come rain, come sunshine, we are within your program. Come life or death, we are within your program. Come good or evil, we are within your program. And we choose to trust you. Nĩtũkwĩkĩĩa ũmũnthĩ, nĩ kana ĩtina wa maũndũ onthe wĩyose nguma na ndaĩa, na ithyĩ twĩthwe twĩ osi vamwe naku ngumanĩ ĩsu na ndaĩanĩ ĩsu, ũndũ nĩtũmwĩtĩkĩlĩte Yesũ Klĩsto. Kuma yu kũthi na mbee, taĩwa Mũsumbĩ Mwĩai. Nĩtwavikya ndeto yetu vau, yose nguma. Na tunaomba tukiamini katika jina la Yesu. Sema amen. Tunaweza keti. Yesũ wĩ mũomonĩ, mũlikye, evo mavinda onthe, mũlikye.